ada lengkap sekolahnya. Dari sini gitu, dari sini. Tapi karena maghrib belum tidur. Jalan Kolonel Yosudarso. Satu porsi 100.000. Ini 15.000 satu on. Ini yang 5 on. Ini 18.000 satu porsi. Ini satu bakul nasi 24.000. Ayo kemari. Cafe Seafood di Jalan Yosudarso. Bisa lihat di Google Maps, ada rutenya. Nanti lewat dari jalan tol belok ke Jalan Platina, nanti diarahkan Google Maps. Oke.